pha, suna ve ho dinga sun pha, jingkah ve ho dinga jingkah pha, nilhah ve ho dinga chu mang phadoh jeng uvo. Ale, katoh ne. Tunia hin a, net dunga khun mihem hon ajat jat haona ding tamtah tah jat sei jongle, tunia hi thinglhang mi khat in na, loan la lou hela, lou ajat jat imacha lou bol lou hela, crore 1 mu ding lampi, crore iti phat a ve tang mi hon as lakhpati, crorepati ta, crore 1 mu hi tam behseh lou chu. Ahivanga kum ijat ham khat kol ho lah a kahung ma phat na, crore 1 mu ding lampi na, thinglhang mi khat in lampi amu ding ho kahin sei ding tai. Amasapen a hi mathematics. Crore 1 kiti ipi ham tile, cheng 1 man, cheng 2 man thil, alhangpi a hi jou langa thil bol thei, in langa ibol thei pa kahin kha. Amasapen a hi, number 1, cheng 1 1 man thil, na, cheng 1 1 man thil, lakh, amasapen a crore 1 ipi ham na, crore 1 hi lakh 100 tina ahi o. Chea chu lakh 100 tina ahin ale lakh 100 muna dinga chu amasapen number 10 channa kati, top 1 ho chu tumi ka number 10 channa chu ipi ham tile, anem pen imacha hilou pen, cheng 1 man thil na. Cheng 1 man thil pa khu piece lakh 100 joh lha ding tina chu. Na. Hinge, na sum tong chu cheng 1 ahi tile, cheng 2 ho na joh ding, cheng 1 chu bahar a man ham, dukandar ho toh cheng 1 chu na mu go ding le, cheng 2 man thei thil ipi ham ham. Chule chu number 1, imacha hilou, imacha imu lou, lhainget, na, mithai ti ho bang. Ga ve tao. Center Fresh ni khat na India a joh lha khu ijat ham na. Center Fresh. Chuti banga chu. Mithai, Eclairs mithai ho bang. Chat na joh lha tam na, ni khat na. Hichu ko tuni lhainget chu ana chile Center Fresh um am, Center Fruit um am nati chu. Chuti bang banga chu nangin jong tunia hi, thinglhang ham, ipi ham khat, thinglhang lhainget ham khat na. Ahilou a jongle, ipi ham khat chu, na ga ti ding, chu na joh ding tina chu. Ga ve tao, Thadou speaking ho hi alhangpi a hi, lhainget ham ho kom seh seh a joh ding talouvin. Manipur pumpi a 26 lakhs vel tabang population. North East pumpi a mi ja lah ahi. Na vang phat na lhainget chu na joh lha le 100 population la chu ni khat khat na joh lha ni khat na mu na lai chu. Chu ni khat thu chu kum khat atema ga sei le men. Chu chu hi in lhainget ham khat mithai ham khat company sem ha lou chu men. YouTube dunga ve tao mo. Na. Mithai chu, chini lou va ipi ham khat na ga hal le. Maiche ham ilou va le, ajat jat ipi ham khat, ajat jat na ga hal ma, flavor jat chom be ham khat chu. Elaichi ipi ham khat chu na ga bol le. Chea hi market nei khat ti chu ga sei nom in. Number 2, ale, cheng 2 cheng 5 chu don da tao tin. Abana hi cheng 10 man thil. Cheng 10 man thil khat chu piece lakh 10 na joh ding tin ta. Hina ta hi, hita chu. Ve tang ijoh va chu lakh 100. Cheng 1 man lakh 100 na joh ding ja. Tua hi a nine, top 9 channa chu ipi ham tile, cheng 10 man piece lakh 10 na joh ding. Manipur context a ka lau tina. Manipur context a hi population 26 lakhs tabang ahile. Hiche la dinga tribal speaking hi dam, general speak Meitei ho, ang ho tamjo, Hindu, Christian um. Koi population sin target dang lakh 10 na. Lakh 10 chu ni khat na hi 10 man pa khu ipi ham na joh ding chu chu. Chu chu piece lakh 10 na joh ding chu. Na, population hi ja lah hi ni khat na khat khat chu mi jouse na thil khat chu akichoh le. Hi jeng chu. Hiche a dinga chu, list them ka saban na. Saban hi, akiman ahi. Eihon 10 na 20 man a ichoh tua, tulai deh deh hi. Dove saban kiti ho bang khu, 40, 50 man ahi ta chu khat na. Ahivang nangin, athil chu hoilai khat na la them sum. Ve tang tua kasei ho hi capital jao lou thu hi. Capital jao lou hi o. Sum 5000, 6000 na nei jongle, hoilai khat na ga la a, athil chu na ga la a, alou chun bang na sem a, saban chu ol ol a na joh ding na. Na saban chom dan chu, Kopru saban ham khat na, ahilou va le, Mangvom ham khat, Mangvom la man thei khat, Mangvom ham khat. Ipi ham khat hi ding ne, ahilou va jongle, Kopru te ko, maybe na ngaisang chu, angaisang hi jeh a chu, hiti chu na bol le chun, ti chu na joh lha thei kit nalai, ahilou le, pen na, thang ga ve tang pen, tua Max Writer pen khu 10 man chu. Ale India hi ijat a joh lha diu tam na. Hiche anei ho khu ve tang imacha lou pen mu, imacha kimu lou chu bang. Piece khat thil tamtah ajoh phat na ho mo sum amu ta chu me. Max Writer pen, min a kah dei dan chu na. Chuti ma chu nang chu Manipur a dinga na brand khat pen. Amin jong na kisah thei, kei min Roland chu. Pen min chu Roland kasah tai na. Ti ko che thei jeng. Ahile Manei Thangja kiti ham khat pu ma thei. Manei Thangja. Mani Thangja pen ham khat kiti le, Thadou speaking hon akichoh diu ta chu ne. Hilou na. Hi lou le, footballer ham khat Boithang kiti, Boithang pen ham khat la kiti le na. Mi ho chun, oh, chi hi ta man advertise hung bol ti Facebook dunga. Hiche chu ahile chun, nge thim tah uve kasei chu na. Hijat pen chu na ju ding. Aban teng le, Uncle Chips ham khat na. Uncle Chips ho jong hi min, imacha, kati chi 10 man ta gel ding, ahivang Uncle Chips nei company ho hi na, Pepsi company hi kasei khel lou le, amaho hin, ijat a ju lou tam na Uncle Chips hi. Ahivanga, hi malcha thah lou, na, chia ko, chi jong um jap jap, ha al lou. Avanga, nangin na target diu ho chu, malcha thah lei a na, ham khat na ga bol a, i ham khat na ga lo a, hiche, Manipur sung kikah a chu, aneh thei, alu jat tam na, ajat chom diu advertise, ahilou le, Meitei ho dinga bala ho ham, ahilou le, Kuki artist ho YouTube dunga advertise na ga bol ding, na, nang Uncle Chips ho ham khat chu. Advertise na bol, min ahet pai jeng chu la, hiche a chu nati lou, mi a chu sang a chi chu an chu diu hi. Chi hung chu, kum khat na piece lakh 10 na ju doh le. Na vang pha le ni khat na na ga, sorry, ju lha thei kit nalai hi. Chi chu hi. Aban teng le Shekhar hi ja, Shekhar chu sei da tang, Shekhar hi tu la 10 man ho, 20 man cheng a ju ta. So chu nisa hi jin sei da phot tau tin. Khat le ban teng le top 8 chan na chu ipi tam ti le, 100 man thil. 100 man thil ho hi, piece lakh 1 na ju doh ding ti nei chu. 100 man thil ga gel tau na ju thei tam a tam. Na, hiche a chu number 1 a hi, Manipur a hi bamboo tam in, ahivanga hiche hoi, chi vang sum hung ngai diu diu. Tua ka ban ban a ka sum hung ngai diu, hung ngai diu diu. Abul la ka sei ho chu sum ha ngai lou, abul la tu sum hung ngai diu, hung ngai diu diu de. Notebook, tua, Punsi kiti, phai a Meitei ten Punsi atiu, notebook company khat nom in na. Hiche notebook company ipi bol ham ti le, amaho hin company lentah lou neo lou pi chu me. Lekha khu ajol a company a kon an cho uva, amaho a keh uva, aho be uva, chunga Punsi tia ju u chu me. Chutabang chu nom dan chu nahung tua hi, sum vang chu lut diu jong le. Factory hung thei poi na. Ahivanga, factory a kona ti notebook hi ti khu nan po a, na. A lekha khu nan po a, langa hi nangin na jil tua cho tam, na. Hiti chu hard cover ham khat na ga sem a, ahilou cardboard ho tah ima na ga sem a. Hichu phat na sem jou phat teng khun. Hiche a khu achunga khu, thinglhang notebook ham, na. Ahilou le, tahchapa notebook ham khat tah chu na ju ding. School amun amun a, Thadou speaking lah ham, ahilou hoilai lah ham a chu. Hiche lah chu na che a mo, principal ho toh na kiuva, hiche school, textbook hi, keiho notebook hi nei manpeh uvin tia. Achung ham khat na chu, ipi ham khat Bible chang ho, nung lang na classmate dunga um dunga ham. Ibol le, mi ho na kichoh diu chu na. Hiche chu phachom jou ham kati chu. Oli tin gel u na. Hiche chu hi in. Hiche challenge kibol nau hin tin. Midang notebook ham man man sang uva na. Aban teng le, themkhat vang hi technique ngai ding hi, ahivang het ding khat chu, alhangpi a tulai, headphone ho dinga khu, 200 300 man phot ahi ta chu, na. Ahile 200 300 man phot ho khu, company a kona direct a tamtah nan la, achunga khu, private branding kiti khat um ahi chu me. Private labeling. Achunga khu nang company min chu na jih thei chu me. Headphone na. Nang company min chu Thadou lah na ju ding hi chu. He ne. Ja chu le la, a ko ko BBF ho na ju sah ding, koi na ju sah ding ham. Chu na ju sah ding ham khat na. Income jong hi, hopsona na pi phat teng le houbung sum a lut kit a phatna tah chu kati. Hiti khu na chu a na ju son thei ham. Na, ahilou jong le headphone ho hi, themcha khat technical deu le, kasim deu ho vang chun, gampam a na itoh toh sang ma chun, asem dan ho khu, ikijil uva, earphone company ho na, earphone company ho chomkhat gatoh ding hi chu, kineosah masa na, asem dan ho khu hin vet na, machine le behseh lou le sem thei ham, tia chu bol thei, headphone chu na. Manipur a ve tong, alhangpi a mi jousen headphone akisoh ta chu, headphone hi kichoh, earphone neo ho kha kichoh uva, lha khat lha ni a mang kit se kit, folding che kit nalai chu. Na, hiche jong upai khat um e. Aban teng le tulai COVID-19 lai hi, ipi ham tile mask. Na, mask tulai normal ho jong khu, disposable pa khu 10 man, hijeh a. Tua kasei ti pen hi 100 man, ahoi deu pon a kiu pa. Machine a kikhui thei jeng chu, imacha lou chu me. Hiche pa khu, a market ma unlimited ta chu me na. Hiche market na bol a, nute ho, koi koi ho, na supi ta chu, na chu sa ing hile, jong upai khat um e. Na, hiche chu hi. Ale, a stop ten kasei chu tam val lai tai mo keu kachim, kong chim bu tai. Aban phat teng le top 8 ta, top 7. Top 7 a chu ipi tam tile 1000 man thil. Piece 10,000 na joh ti tin ta chu. Ga yellow 1000 mang tin. Hiche a hi numei ho thaneina hung pot di ta to. Numei ho na bol thei thil chu ipi ham ti le, pon a khong thei mu chu na. Kona khong loi, jat jat na khong loi chu. Alhangpi a pon sil sai pi khu mang tu le 1000 man ta chu me. Hiche ho chu piece 10,000 na khuidoh lou ni chu me. It is impossible na. Piece 10,000 na khuidoh thei lou ding. Kum 10 ma jong na khuidoh lou, na khondoh lou ni chu. But machine 10,000 ma 10,000 ma machine am khat, kona am khat na kichoh. Ahilou le sum bat le thama na ga hol a chu na kichoh jeng ham khat. Ahi phat te le chu ponve market pe tong na. Ponve market ham khat chu. Hiche chu nei khat di hi. Na. Hiche chu nei khat a na joh di hi. Chu chu le chun upai khat hung um a. Na. Aban te ve tang tua, ka ga mu sang e pon Bala kiti ho, Soma kiti a film ding uva kha, atam ja ponve aman chu na. Hiche tabang a hin tulai a YouTube bol ho ham ka hepoi, ahilou le film bol ho ka hepoi. Hitabang ponve hi na. Min chesa u hen lang amin. Jeans kiti ho ahilou le company dang a kon hiti mo Swadeshi movement, India movement ana bol bang uva chu. Masang lai a chu, Mahatma Gandhi te khang lai a chu. English te ana do jou lou phat uva chu na. English te than ihi jeh uva chu mo hin. English te thil man talou ding, eima thil man ding ti phat na India, English te chu ana jo thei u chu me. Na, chuti tabang a chu tua Kolte chu lhoh a kijou talou, imacha kijou talou. Modi ho chu lhoh a kijou talou chu. Ahivang a tua kasei pa hi. Jinta ko kiman da hen lang, von ho kiman da hen lang, hiche ho hin kimang hen lang ponve le, numei, women empowerment ti hiche a hung kipan ti chu. Sum ahin mu phat teng le hung man tam diu hi na. Hiche pa chu hi. Aban teng le, ajat chom deu vang, hiche toh related hi, Jintoka na. Jintoka ho khu direct a, ichen thotho diu, khantou dungjui a chen mo, chen tei ding ahitai ti uva jong le. Achunga khun, hoitah a, Saipikhup jem ham na, ahilou le Thang jem ham, hoilai lai ham, so, pisa dong hitin, original pa khu kibol hen lang. Aman tam ding in kijoh jong le, 1000 man thei. In kibol jong le, pha dem tin kagel le. Chuvang chu, nangho, in ipi nagel ding mang kihepon. Aban teng le, kengkoh khui ho khu. Iga vel le kengkoh khui ho khu. Adidas company, Nike company, le a len chu. Amaho dung tabang a khu, ikiteh thei lou diu chu na. Ahivang a ipi ham ti le. Kava le le koma kamudoh khu, Kangpokpi dung, Lamka dung a, kengkoh chu khu, kengkoh khui ve ta. Aman idoh le, 700, 800, 1000 cheng so chu me. Asem dan khu vel imacha lou chu me. Akhut na khui jeng, akhui tho jeng chu. Chuti tabang a chu, amaho khuisa ichoh sang uva khu, ahithei le, amaho akhui thei ho khu, employee a kikoi diu ham ahilou le. Eiho lah jeng a jong, kengkoh company dunga natong ho khu na, amaho ikhat uva, eima isem jeng uva, kum khat nam ikasem uva, hichu kengkoh brand chat khat, 1000 man thei, ahoi diu, ball boot ham khat na, sneaker ham khat ahilou va jong le, tua jungle boot, jil thum jali a choh uva, lha khat na cheh sang, ahoi diu tah sem ding, 1000 joh ding, eima chu lha gup lha sagi joh man ding hile, na. Chu hile hin, brand khat chu, hene vai. Hichu chu hithei ding ham tin kagel e. Aban teng le hin, top six channa chu hile, 10,000 man thil. 10,000 man thil, piece 1000 a joh ding tin chu. Ale, kasei banga chu hung ngah cheh, hung ngah cheh ding hi. Ale, 10,000 man thil chu ipi ding tam. Ga gel u. Amasapen a mi jousen abol thei, capital ngailou, pot tho bou ngai ipi ham tile, vohcha. Vohcha vah a hi na, mi crorepati kai thei ti kasei nom in. Chi kona calculate kabol a, kei khat lai, calculation hoitah kabol a, kamoh sei poi na. 10,000 man vohcha chu lenlou lai hi, neocha nalai hi na. Chi chu, 5,000 ana choh, lha ni lha thum na vah le 15,000 ana choh ta chu. Ale 5,000 man chu potdoh ta na. Chua chu 10,000 hung ta. Aneh man nati ho chu, aneh man ajat jat ho chu, itong thinglhang mi ho chu. Jou langa chu aneh ding hol mu lou chu. Themkhat chu boi ngai chu me. An hol ding, ahilou le, iti an hol mo pai pai sam, an hol ding ham, ham khat ho, sangvai ho chu. Boi ding vang chu ngai tai. Ahivanga chu piece 1000 kiti le, vohcha 1000 vang chu ngai na. Hijeh chun ajoh doh ding farm khat vang chu kisuh ding dan hite. Ale, chuchu hitan, chuchu, chujong chu minu ho, numei ho bol thei, women empowerment, chuchu ahi na. Hiche a chu numei ho hung thanei diu ta chu me, thaneina, women empowerment. Houbung a sum hung lut intin, hop sum hung lut intin, houbung a sum hung lut phat tin, houbung in na hin tongdoh intin, chi lampi khat ahi ti kasei nom in ahi. Ale, tunia video sao diu sao jongle, video chom thei iti diu chun ka try iti ni gel nom na. Ale ban teng le, vohcha man tam vale ti ho. Vohcha man tam vale ti ho chun na. Ale cha dinga vohcha man tam vala gel ho dinga chu. Ginchat lou hela, kanga ham ahilou le acha local hong 1000 man ahi ta chu. Anou hiti chakhet na khu 50 man kicho. Lha li lha thum navah ding local a hung kal ngam chu 1000 val la najoh thei chu. Ahile, hiche hung chu 1000 val le, acha 10000 najoh ding tam, sorry. Oh, sorry. Acha kasei khel, sorry. Ahile, kelcha joh ahi na. Kelcha chu alen deu a khu, tang lou khu 10000 man cheng, tulai sel khat na, 700 800 1000 man hita chu. Hichu, lha ni lha thum ivah le 10000 man tina thei ta chu mai na. Chu chu imacha lou da. Chu chu kelcha chu navah ding, najoh ding. Tua kasei hi khat vei vah a 1000 navah ding kati lou chu mai. Navah ding, najoh ding, navah ding, najoh ding, navah ding, najoh ding. Piece 1000 chu kum khat a najoh lou ding tina chu mai na. Hichu ahi e. Ahile, ajou phat teng le, aban teng le, sound system. Sound system hi, eihon woofer ichoh ho na. Woofer ichoh ho, ajat jat ho khu, I mean, sound box len tah tah ichoh. Ana hong pate mong mong tau, keima kahon kha chu. Asunga khu thing bou chu. Thing hi ja, hiche speaker pa ho kichoh uva hoitah sound system sem hi, keiho langa asem jong mi um a chu. Sound system a hoitah nasem a, nahung thip lang phat teng le chun na. Keiho langa, houin kahepoi, community hall kahepoi, chua khu nang brand khat chu na. Thinglhang sound system ham na. Ahilou le Takchapa sound system ham pase. Nangman nakisem a najoh thei. Company na. Hiti hi chu me Taiwan tua, Taiwan kiti, China in a control got na control thei lou. Semi independent na. Semi independent, China noiya umlou chu amaho electronic steel chu ahi na ha chu hi. Ahile hichu asang val tai technical val diu vete aban chu item furniture na. Tulai hin carpenter mi atamin, ahivangin inchenna carpenter mi umlou na chu ipi ham tile, ajoh dan target koi ham na. Hiche na target ho chu koi ham. Chu chu ding ahi. Amaho chu hitan, amaho chu 10000 man carpenter ho chu ima lou chu me. Tulai army lang 20,000 cheng man ta chu. Na, 30, 40, 1 lakh cheng man hi, 1 lakh mo chu jol le kan sei di tai. Hichu chu nasem a, najoh ding. Na, 10000 man thil khat chu najoh le. Nachoh ding, najoh ding, nachoh ding, najoh ding, hiti chu hiding ahi. Hichan a chun ga ngau te na ban teng le. Li va ho chu video ban teng le. Kan sem ding tai, kakipah e.